Karbirong Saramai Pen, Donka Mukam Revenue Circle Office Athengno Pherangke Amai Kepha. Non Molom, Karbiang Autonomous Council Pen Kepang Dakpon, Ultimia Kemang, Metang along le, Metang Hem Puku, ATPNC, Kiduk that Arada Tumpan An, Akejoy Pen Longle Pata Keron G along, Kechekebia Aswatuma Pan An, Longle Pata Pipon Longle Pura, Kraa, Atumpen, Donka Mukam Revenue Circle Office along, ARO upon in Puralo Mate, Memorandum P. Pajirda. Nizang Karbiang Long, Donka Mukam Rong Sopia Long Kedo, Donka Revenue Circle Asai Hemathengno along, Karbirong Saramai Pen Pherangke Amai Kepha, Bangso along, Kraa Mai Pu, Ronson Teron Pen Pherangke Athengno Lam Take Paklang Pon. Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang Pen Kepatik Pon, Ultimia Kemang Kedeng Pon Asai Mesenlo. Sitame Esona Bang, Kechekebia Soatum Pan An Longle Pata Amen Tapon Longle. Lapen pen labang solong le pata kaselam pon lake tribal mate inglong aso rong asar along no objection certificate mate NOC bang dobek nangji kali pulutang te bang solong le pata pipon long le puta lamte peklang pon lapen kachini kenang sor alamte kedam tang 1956 aning kan pena phit an kebang akeche ke bia so tumpan an ke long le pata pipon long le athe Karbiang long mate 6 schedule arona teng pen pulutang te Kecheke biatum pan anke longle pata ki pijia rona matsia be tasi mathapa me pensi labang solong le pata keron ponang jiputa than pachini pon thru news text report news headlines 24/7 to pini nilitung nijang Karbirong Saramai pen pini saike dang pon bangela hello pini nilitung Donka Mukam Circle Office long ARO pan pandong si nilitung memorandum e pajir labang so memorandum long nilitum ka isu dunalam ke lapu hello nilitum Karbirong sartum kadiman labang so kadiman bangke nomor isi bangke non purthimia kemang pula ake joy pen council pen potaron bomalong non tribal atumpan ipakta pota people long li lapen ke vipom ka phila bahut arong tin tribal arong sar atuma long pen enusi ave pulote vipom philap long le lapen dak circle office long ARO tum SK tumanta deng long li labangke Karbirong Saramai mate tribal tumarong sar tum NUC ave pulote potalo mang apply long li labangso bangke kedam tang ta nilitum CM ke hai Dr. Tuliram rong hang phanta nilitum apong memorandum pilo bonsita pinyani bang nilitum ke theklong bangke kaprek atoka no pen bangke non tribal tumanta vifam ki pi abar sai bang pi bom pusi nilitum arjulong lapenke NUC mate Karbirong Saramai pen isi NUC ta rire pin sita kaprek pen en pen rong sartum tribal tuma rong sartum pen NUC rire pen dalang itu vipom bang pibom pusi arjulong lasila bangke tribal tuma rong sar pen NUC ave pulote la bangke vipom accept sedani athema akko penta tribal tumate longle phelang hem puke rong saratum lasi hawara hem pu hapara hem pu longle phelang hem pu gelake rong sartum pena lasi piniani anta rong sartum panang chiki nai porlo piniani Karbiang long bangkhai longle phelang pipolo ke dam lap ke lage akko pen rong sartum phan government atung mate autonomous council kachari atung rong sar phan ja konghorang ki pipe porlo jongsi akko pen jongsi Karbirong Saramai phan mate tribal rong sartum phan longle phelang pacho thip rong sartum jongsi NOC pidunde pen longle phelang batu banda pilongle pu council pen chupara esonte pinier ni labang so longle phelang ke kapreka khai long dam jok projia porlo bon sita pinier ni ba dam nang kok pipolo Karbirong Saramai tumpan jakong nang ki pipe rong sar tumpan aman ki pipe siksidul area puita rong sar tumpan jakong nang ki pipe pina posi pinier ni lason Karbiang long manang kok pusin nilitung sia make hepan pachini pon lasi pini pen bangke council along isi along da chuparai pon dak nang po ala dak isi order alupak lang nang po tribal tumarong sar NUC ave pulute longle phelangke echeta circle office ARO mondol tumta adak ot longle puba order pinang po pusin nilitung benchunir pon padi krim lapen ama ko iya sai si deng pon ponang itu labangke jongsi labangso rong saratum tribal rong saratum NUC ave ta jongsi vipoma accept bom pota bang isu bom pulte la bangke nilitum tribal rong saran mate Karbirong Saramai penta nilitum la bangke step deng tunang kokpo la sila bangke prabjin pen alang litum isi long choparai pon pen la bangso order bang olai vek nang po pusin nilitum ake
Doktor tuliam roh siam macuni report padi krim lo. Pherangke korte itu, asip ini malah tempen ketuki kita nang kok kalau halo, kita karbi rongasar, pun yang longria maya hin pen, ini saya kedeng konke longli pelang petak, lapor kami ke mang petak ini tu dengkon lo, kasi akehai, doktor tuliram ronghang TM, kapandak konateng, portimi ke mang, kasi petak, non petak eron dia pan arni nang penapan sigaro. Kasi penapen cengkon po amri LA konsensi penap di kebang kerong kang LA konsensi kasi ron pon po kasi laso keron pon along bipram along pinangan aham pang do so from ke pelap kasi laso from ke pelap along ijahak akechok che ke le do kok tahai lahai akechok che ke le pot pini haru akai apansi pachini pon lo ya langpon ingting capon permisi kota ron ponongko kasi laso petak akai CM Dr. Tuliram Rohangka IRU settlement officer tuma paneta laso artu bangke aja kong bangke PP minang popusi ini amai pensioning rilo kasi alangli kepangdak along ya tribal atuma panan pusipulo indigenous pulon da ke dobarim lo lasi neli ki pudaman tu ngam ke karbiang lo ngad district lo pharokre serkebra hokerat truck phi ke bang bang phu atuma pan bang ke longle pata ron pon pedat nang dia panta neli tum pinya mai panta pangdak pono lasi laso pata akha CM Dr. Tuliram Rohangka deng pon dia pansi tuning ripadikrim lo KOTHEPI bor im kruarong ningkan pok gap kechok golden jubilee ketalon pon nizangkar bianglong KOTHEPI bor im kruarong kedamtang 1974 aningkan pen pining phai konia chikloni phai gap arni anke ningkan pok gap kepleng pam messi rong si chingrum pet pen inglong merok pathua klamalong golden jubilee mesen pen ketalon pon lapen bitung reng thama constituency arlo KOTHEPI bor im kruarong kedamtang 1974 aningkan rong chukim lo lapen bangso rong chukim det penapit pinini phai kep arnian ke ningkan phokep chokpa messi golden jubilee talon pon lo lapen golden jubilee ke talon pon along Pherangke Amai pu mahesor phangchok chunbang lopsing teron rong asar bor impro risobasa imteron rat sai klembang borson pro jewel rongpi dorsing teron lapen klemra pet ari sanghotum an chipatir pi ponsi bangso golden jubilee mesen pen talon pon lapen karlitang atuma phan tami rong asu kim cheng atum anaphan melur kai pon pen chikimo sai tengpo lapen bangso golden jubilee ke talon men pen lim sumar risoi jang lapen ni marlia tuma phan tami break jump ke pathua sona mung sitami pedo pon pen nong istami peji pon fi rata mai pialong alhi sarpo man peng pen kachitong dun rongkhang lems chairman mongol bia hin pen sitami rong rup ke mesenang je phan pura lapen kaching thur thekji lapen keklem kenam ke mesenang je phan sitami rat amai pialong an pajir mi pon bangso golden jubilee ketalon pon amai along man kedo habe pinpo sorgari gangbura rongasar rat asai klem bang atumpen kedang lok ke ong dung man peng kedo alohi atum sitami chetong dun si bangso golden jubilee ketalon mesen pen pechun pon news text report news headlines 24/7 Nilitum ladak rong chukim det penke nilipo Simon Claude 1974 aningkan si rong chukim lo piniar ni tarik kep November achet lo tarik kep ni si chukim lo lapen pining 2024 an ningkan pokep lengkang lo lasi nilipo adin ui silo anamhang pon de lo 2011 tarik ke thom January achet lo tarik ke thom ani si anang li arong chewoi lo lapen non nili asopo atleng siap ason lo ini pena ik abang dulang mat along kompleks si hemprek doko doktor LIC injector alang ni tuklem dun bom tapi nili bangke kalau high school lang master tuklem bom lapen rong asar si arjam lo nili korte tum dolang nili jirmar dolang nili tum korte bang kodo lapen jirmar bang kido non ke do bom ke nili pen pen we hinia rong lo